Ohin ho biban ida-ne'e, em nome de Group of Seven Plus, ou koñesidu hanesan G7+, nu'udar intergovernamentál, organizasaun intergovernamentál ne'ebé kompostu husi 20 países iha mundu, ho ninia prezidénsia husi Sierra Leone, ho ninia sede Sekretariadu Jerál iha Timor-Leste, iha Dili, no mós ninia hub iha Lisboa, i tinan ida-ne'e ita sei loke tan ita-nia reprezentante permanente iha Nova Iorke. Hodi nune'e, ho biban ida-ne'e, ho onra ho ksolok tebes, ami hakarak divulga ba públiku Timor-Leste no mós komunidade internasionál, katak iha dia 12 de janeiro, foin daudauk ne'e, G7+ hetan rekoñesimentu liuhusi ninia konstituisaun ka tratadu ka, ou ema bolu G7 Plus Charter, Karta G7+ nian, ne'ebé rejistadu ofisialmente iha Nova Iorke, liuhusi Sekretáriu-Jerál, Enjeñeiru António Guterres, ONU ninian. I maluk sira hotu, ita-boot sira simu ona sertifikadu ne'ebé ratifika husi ONU, ha'u bele hatudu ba ita-boot sira, ida-ne'e, Sekretáriu-Jerál ONU mak, liuhusi ninia divizaun Treaty Section, sertifika ofisialmente G7 Plus ninia charter, simboliza katak G7 Plus agora konsideradu nu'udar organizasaun multilaterál iha Nova Iorke. Ba ita Timor-Leste iha relevánsia tanba sá, tanba ita mak sai uma-na'in, ita mak hanesan fundadór, no mós ita mak hanesan pioneiru iha tinan 10 liubá. Halibur país sira husi pós-konflitu no frájil sira iha Dili, Timor-Leste, no ita hamosu naran ida bolu dehan G7+. Depois de tinan 10, G7+ agora tornou-se como konstituinte globál ida ne'ebé rekoñesidu, la'ós de'it husi ONU, maibé husi xefe de Estadu sira simeira CPLP foin daudauk iha fulan Jullu tinan kotuk liubá, sira mós hasai rezolusaun ida rekoñese G7+ nu'udar observadór asosiadu perante país 12, inklui mós G7+ nu'udar organizasaun intergovernamentál iha CPLP ninia kontestu. Ho nune'e G7+ ho CPLP agora servisu hamutuk mós iha área konsertasaun polítika diplomátika. Hodi nune'e ita bele lori hametin pás, hametin estabilidade, promove dezenvolvimentu ho diplomasia, lori Timor-Leste nia naran i hamorin Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál.